Mae cyswllt ffermio wedi penodi deunaw safleoedd arddangos newydd dros Gymru gyfan, gyda'r nod o gynyddu cynhyrchiant a gyrru gwelliannau ar draws amrywiaeth o systemau ffermio. Mae teulu Jones Rhwydog y Bala yn gobeithio manteisio ar y cynllun yma. Mae rhaid i ni fod ar flaen y gad efo'r newidiadau yma sy'n digwydd yn amaeth y rhaid. Ydw ni'n aros yn llonydd, dydy amaethyddiaeth ddim yn aros yn llonydd. A wedyn mae rhaid ni gael gwybod am y dechnoleg newydd sydd yn digwydd ac yn mynd i ddigwydd fel mae blynyddoedd yn mynd ymlaen. A drwy cyswllt ffermio dwi'n mor cawn i wybod hwnne yn fuan ynddo. Ac wedyn fedrwn ni addasu yn ffermio i ateb gofynion y farchnad, a mae rhaid i ni gynhyrchu fe mae'r farchnad isio. Mae neb ar ein penen tŵod a dal ati i gynhyrchu fel o'n i'n gynhyrchu ystafell. A rhaid ni symud efo'r oes. Wel, mae fferm Rhywedog yn esiampl gwych o fferm ucheldir a mynydd. Mae'n rhaid y cyfle i ni allu edrych ar system fif traddodiadol a hefyd y system defaid traddodiadol mewn fferm fynydd a gweld lle fedrwn ni weithio tuag at gwella effeithlonrwydd o fewn y system yma. Wel, mae'r rhwydwaith arddangos o fewn calon cyswllt ffermio. Maen nhw'n rhaid y posibilrwydd i ni o allu rhedag prosiecta ar safle sydd yn realistig mewn ffordd, lle sef fferm sydd yn gweithio, a hefyd yn galluogi ni gael y cyfle i dreialu technolegau newydd a hefyd ffyrdd eraill o wneud pethau chydig yn wahanol bydd y busnesau hynny, ac hefyd o ran trosglwyddo gwybodaeth ymhellach i'r diwydiant. Yma yn Rhywedog, maen nhw'n ffermio dros 600 o erwau i gyd, ac maen nhw'n cadw 70 o wartheg sugno a 1,500 o fymogiad. Ac yn rhan o'i cynllun fferm arddangos, maen nhw am wella effeithlonrwydd cynhyrchiant drwy wella'r borfa. Da ni chwilio am ffyrdd o arbed costau a trio bod yn fwy effeithiol, a da ni'n teimlo bod hwn y cam naturiol i gymryd ymlaen. Mae rhywun yn teimlo hefyd i fod yn fwy effeithiol. Mae'r taliad sengl yn dod i lawr yn flynyddol gennym ni, a mae rhywun teimlo bod angen greu hwnna fyny rhywle, a wedyn pam ddim trio. Os byddwn ni'n gwneud y trials yma a ffeindio bod pethau gweithio, wel naturiol mi fydd ffermwyr eraill yn cael dysgu allan o hynny hefyd, gobeithio. Cynllun sydd ar y gweill yw i wella ffrwythlondeb a tenhau y patrwm lloia o fewn y fillles beef. Wel, system ydi fod i ddefnyddio technoleg mwyn monitro buchod pan maen nhw'n gofyn tarw yn yr ha allan efo tarw. Dyn ni'n gobeithio bydd o'n pigo fyny pa fuwch sydd efo'r tarw ar y diwrnod arbennig yno, a wedyn bydd o'n gadael i ni wybod. Wedyn ar ddiwedd y 2 wsos gyntaf, ni'n gwybod pob buwch sydd wedi bod efo'r tarw yn ystod y 2 wthnos yno. A wedyn yn y 2 wthnos wedyn, fydd ni'n gwybod yn union os fydd yna fuwch di ailofyn i gael ffindio allan os oes yna broblemau unigol efo ambell i fuwch, neu os oes yna broblem o'r tarw. Ideally, sa'n ni'n licio bod wedi darfod lloia fwy neu lai erbyn diwedd Mehefin. Fel mae yw. Da ni'n licio cael gyfran o'r buchod yn dod Chwefror i Ebrill a lleill Mai a Mehefin. Ond yn ddiweddar, mae'n dipyn wedi mynd fwy i'r ganol ha na sy'n ni licio. Ni'n gobeithio trio gwneud mwy o beth gennym ni ar y ffarm, sef y glasfell. A maen nhw'n dweud mai y glasfell ydy'r parthiant ratas gennym ni, so trio manteisio mwy ar hwnnw. Wel, un o'r arbrofion da ni'n bwriadu gwneud ydy sbiad i mewn i weld faint o fanteision fyse cyflwyno plantain a chicory fel ffordd o besgu wyn. Mae rhywun da ni yn rhoi maip a swedge i mewn yn barod a stapl turnips, a mae rhywun yn chwilio am ffyrdd eraill hefyd i weld pa un fysa gorau. So, un o'r trials eraill da ni'n bwriadu ydy cymharu gwahanol fath o galch, gwahanol fath o nitrogen, a un arall ydy trio gwahanol ffyrdd o gyflwyno meillion i mewn i'r borfa. Wel, dwi'n meddwl yn y pen draw waith pa mor ddrud ydy hon di'r ffordd ymlaen, achos yn y gorffennol mae rhywun wedi bod yn dibynnu gormod ar dwysfwyd, a gobaith ydy byddwn ni'n gallu gwneud i ffwrdd o lot o costau brynu dwysfwyd. So dwi'n meddwl mai dyna ffordd ymlaen i dorri costau i fod yn fwy effeithiol. Dechrau mae'r cynlluniau newydd yma
Ond yn amlwg, mae'r bartneriaeth yn barod i gydweithio beth bynnag fod yn sicrwydd am y dyfodol. Mae dibynnu lot be fydd yn dod allan o treials yma, falle os da ni'n gweld bod nhw ddim yn gweithio, wel, dyna fo, symud ymlaen i beth arall, ond dwi'n ffyddiog o ran y ffarm, a dwi'n ffyddiog o ran amaeth hefyd, bod ni'n mynd i ddod allan ohoni, mae'n edrych yn ansicr iawn ar hyn o bryd efo Brexit yma, yn enwedig lle mae marchnadau yn mynd i fod yn y dyfodol. Da ni fwy neu lai yn mynd i wybod, wel, mae taliad sengl yn mynd i ddod i ben am hynny, ond y ffordd dwi'n meddwl allan nhw i ddod allan ohoni ydy trio watcha yn costau gofalu bod ni'n trio cadw'n costau'n isel. A trio gynnyrchu cig, mae pobl yn dal yn mynd i fod eisiau cig, dwi'n meddwl draws y byd, mae hynny'n saff. Dwi'n meddwl bod eisiau ni fod yn optimistig am y dyfodol, so eith ni heb bod yn ddigalon a meddwl bod ni ddim dyfodol. Eisiau bod yn fodlon trio pethau newydd, bod yn fodlon dysgu a mae'n saff bod ni'n dyfodol i amaethyddiaeth, dwi'n meddwl.